Vietnam Janx deic-bung yiem naaiv Janx-Zei deic-bung duqv meih en, duqv meih fuqv ceix njiec taux ninh mbuo, ninh mbuo hungh jaa ginh ginh guanh guanh yiem hlo jiex, jiex taux aiv jiex, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo yaac oix bun yie mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo yaac oix njaaux yie mbuo, bun yie mbuo muangx hungh jaa jien-fouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv dungx bun yie mbuo zuotc ndau mv muangx hungh jaa jien-fouv, mingh maaic ndie, mingh zoux pa'li pa'laaix, zoux zaqc, zoux waaic, zoux waaic deic-bung, zoux waaic hmuangv doic, zoux waaic guoqv. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo mv zeiz hnangv yietc nyungc mienh, mv baac yie mbuo benx hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv nzengc zeix nzengc qaqv nyei mienh. Yie mbuo yaac oix hnamv mienh hnangv hnamv yie mbuo ganh nor. Yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang joux dauh Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih, ceng taaih meih. Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic, ceng taaih meih, ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen, aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv lorz buatc doic oc. Tov mangc gaax mbuox haaix dauh jang dorng jaa 1 hnyangx hnangv, sung buoz mangc gaax. Haaix dauh dorng jaa 1 hnyangx hnangv, sung buoz mangc gaax. O, za'gengh gaam nyei oc, 1 hnyangx hnangv, yietc se gaam nyei. 2 hnyangx ni, 2 hnyangx, 2 hnyangx nyei. 2 hnyangx nyei. O, za'gengh gaam nyei, nanv jienv mbuox duqv guangc hnangv, duqv bung hnangv. O, 3 hnyangx nyei ni. 10 hnyangx nyei ni, 10 hnyangx. Duqv 10 hnyangx aqv, dorng jaa 1 hnyangx taux duqv 10 hnyangx ga'ndiev, 10 hnyangx ga'ndiev. Haiz dorng jaa duqv 100 hnyangx sung buoz mangc gaax. O, maiv oc. Dorng jaa 100 hnyangx nor mingh caux Tin-Hungh yiem oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh mbuo Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv lorz buatc doic dorng jaa. Hnangv nor mbuo dorng jienv jaa, mbuo dongh wuov hnoi mbuo laengz ngaengc waac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo gorngv, oix ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix hnamv auv hnamv nqox. Meih za'gengh jangx duqv hnoi yie laengz waac mbuo weic wuov nyei. Jangx duqv nyei. Huin mingh mangc meih auv, mv dungx mangc yie. Huin mangc meih auv mangc nqox. I gox mangc jienv jaax. Meih jangx duqv nyei. Ninh laengz haaix nyungc oc? Laengz wuov yie tov siou nyaah oc. Mv zeiz oc, mv zeiz. Laengz ziepc zuoqv hnamv meih yietc seix. Hnangv nor mbuo i hmuangv mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv bun doic yietc liuz yietc seix. Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv nor zuqc souv nitv jienv doic, nanv jienv buoz, ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix. Ok. O, dungx nanv oc, dungx nanv, ninh mbuo nanv ninh mbuo maiv haih mborqv nzoux aqv oc. Mv baac wuov deix nanv nor, nanv jienv oc, mbuox yie haaix, auv mbuox yie haaix. Sung buoz mingh nanv jienv auv nyei buoz. Yie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv se maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie, zoux yie dorng jaa puix seix. M'sieqv dorn oc. Juangc jienv dauh m'sieqv dorn jangx. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei. Juangc jienv baaux, yie gengh buangv hnyouv buangv eix. Yie gengh buangv hnyouv buangv eix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangv kouv ga'naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaah. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Norm ziangh hoc mbuo i hmuangv juangc jienv nanv jienv mbuo, mbuo laanh daux gaux weic laanh, mbuo daux gaux weic auv, mbuo daux gaux weic nqox, mbuo daux gaux weic jaax, nanv jienv mbuo oc, nanv jienv mbuo, nanv jienv mbuo. Mbuo daux gaux weic auv, daux gaux weic nqox, bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun doic, hnamv doic, yietc liuz yietc seix. Aamen nyei fai? Hnangv nor mbuo daux gaux weic mbuo hmuangv doic, mbuo mv gan lungh ndiev, lungh ndiev ninh mbuo guangc auv guangc nqox, hienx auv hienx nqox, mv baac mbuo mv guangc auv, mv guangc nqox, mv hienx auv, mv hienx nqox, mv baac mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix bun doic. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lungh ndiev ndongc naaiv jangv, lungh ndiev ndongc naaiv jangv, Tin-Hungh ganh ginv, mv dauh sieqv dorn bun meih caux yie. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv doic, ziepc zuoqv nyei hnamv doic, hnamv auv hnamv nqox, mv dungx hnamv ganh dauh nyei nqox, mv dungx hnamv ganh dauh auv oc. Mv baac hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, mbuo cuotv qiex daux gaux weic doic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh benx mau nyei mienh, mbuo benx zuiz-mienh qiex nzunc mbuo haih maaih hieh hnyouv hnamv, mbienv hnyouv bun auv fai mbienv hnyouv bun nqox fai, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, guangc nqoi mbuo zuiz, bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh mbuo laengz ngaengc waac bun mbuo auv, bun mbuo nqox yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv, ziepc zuoqv hnyouv hnamv meih, maiv gunv jomc fai ga'naanh, butv baengc fai wangc siangx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix laengz hnamv doic, laanh hnamv doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh tengx jienv yie mbuo, yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo i dauh, bun yie hnamv nyei auv, bun yie hnamv nyei auv, bun yie hnamv ninh camv jienv faaux. Ziouv aac, yie tov zuiz Tin-Hungh, dongh yie jiex nzunc yie hnamv nyei jauv fai gorngv nyei waac, zoux ziqc zuiz zuqc bun ninh, bun ninh hnyouv mun, bun ninh qiex jiez. Tov ninh ganh guangc nqoi, guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, guangc nqoi bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv hnamv laanh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ziepc zuoqv laanh hnamv laanh. Ziouv aac, yie mbuo ceng taaih meih, hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv laanh hnamv laanh. Yie mbuo laengz zingh haic ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, yie mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv hnamv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaah. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo. Yie gengh buangv hnyouv buangv eix. Yie gengh buangv hnyouv buangv eix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh taux ga'naanh tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh goux jienv mbuo. Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaah. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix hnamv doic. Mbuo buangh doic daauh hnoi, dongh mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, dongh mv maiv dauh Wuov norm ziangh hoc dongh benx siang nyei hnamv orqc. Mbuo buangh doic, mbuo maaih hnamv, mbuo cingx daaih haih dorng jaa gapv doic. Hnamv, bun mbuo maaih naaiv norm hnamv jiez gorn hnangv haaix nor, setv mueiz, 10 hnyangx jiex mingh, 20 hnyangx jiex mingh, 30 hnyangx jiex mingh, mbuo ziouc se aengx hnamv doic, laanh hnamv laanh, hnamv juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se ei laanh guangc zuiz bun laanh. Hnamv se nzueic haic, ndorm-ndorm, muonz-muonz. Juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se ei laanh guangc zuiz bun laanh. Hnamv se nzueic haic, ndorm-ndorm, muonz-muonz. Ziouv Yesu, lorz haic nyei zien hnamv, bun mbuo hnyouv i dauh benx yietc dauh. Bun mbuo hnamv haic gaax, yiem Ziouv en ndorm muonz njien-youh haic. Hnamv se benx meih nyei caux yie nyei. Hnamv yietc liuz zungv meih haih laaic zingh. Hnamv se maaih noic yietc liuz taux daauh. Hnamv se nzueic haic. Mbuo aengx juangc jienv baaux yietc nzunc hnamv, juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se ei laanh hmuangv yiem gu'nyuoz, bun mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, maaih hnamv bun doic. Weic zuqc Ging-Sou, naaiv diuh nzung gorngv hnamv juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se ei laanh guangc zuiz bun laanh. Hnamv se nzueic haic, ndorm-ndorm muonz-muonz. Mbuo maaih naaiv nyungc hnamv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz fai? Bun mbuo i hmuangv aengx juangc jienv longc naaiv norm ziangh hoc laanh daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, bun mbuo haih maaih naaiv nyungc hnamv. Hnamv se benx meih nyei caux yie nyei. Hnamv yietc liuz zungv maiv haih laaih zinc. Hnamv se maaih noic yietc liuz taux daauh. Hnamv se wuonv haic yietc liuz yietc seix. Tov bun mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih naaiv nyungc hnamv bun doic. Hnamv se wuonv haic yietc liuz yietc seix hnangv Tin-Hungh hnamv meih caux yie. Tin-Hungh hnamv meih caux yie, ninh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Hnangv naaiv tov mbuo zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, zuotc Ziouv Yesu nyei hnamv, dongh mbuo laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh, auv hnamv nqox, nqox hnamv auv. Mbuo aengx longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic, nanv jienv mbuo laanh daux gaux weic laanh, weic mbuo hmuangv doic, bun mbuo hnamv doic, bun mbuo hnamv doic yietc liuz yietc seix, bun mbuo cuotv qiex daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic. Bun mbuo cuotv qiex laanh daux gaux weic laanh, daux gaux yiem mbuo hmuangv doic, bun mbuo maaih hnamv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang jiex dauh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo, yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, bun yie mbuo za'gengh haih maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv yietc liuz yietc seix, hnamv benx longx haic nyei jauv dongh ceix yie mbuo hmuangv doic. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ceng taaih meih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh mbenc naaiv dauh m'sieqv dorn bun yie. Ziouv aac, yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh mbenc naaiv dauh m'sieqv dorn benx yie nyei cai-doix, caux yie dorng jaa puix seix daaih taux ih zanc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh gunv ndaamv-jauv jiex daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gunv yie mbuo buangh nyei jauv fai jiex nzunc, yie mbuo haih ndorpc njiec fai, yie mbuo maaih la'nyauv nyei jauv fai, mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo haih laamx duqv jiex, laamx duqv jiex dongh yie mbuo buangh nyei jauv, yie mbuo buangh nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh weic meih goux beu dorh jienv yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo maaih hnamv bun doic. Yiem norm ziangh hoc aengx bun mbuo cuotv qiex daux gaux weic njang hnoi hnangv hnoi nyei wuic, mbuo aengx maaih ih hnoi nyei wuic. Cuotv qiex daux gaux tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo wuic nyei gong-bou gong-ginc, kang-kang gong-ginc. Tov Tin-Hungh ganh ceix ziepc fuqv bun mbuo duqv ceix faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx tov Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv mbuo jiex mingh jiex daaih, mv buangh zuqc haaix nyungc seix nyei sic, mv bun mbuo haih buangh zuqc heiv sic. Mv baac Tin-Hungh oix goux jienv mbuo baengh orn nyei yiem naaiv norm wuic mbenc ziangx wuic. Yaac tov Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih sin zaangc wangc siangx nyei, mv dungx bun yietc dauh haiz butv baengc hniev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo yietc zungv cuotv qiex daux gaux weic naaiv norm wuic oc. Mbuo yietc zungv cuotv qiex. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang jiex nyei dauh Ziouv. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei gong-bou, naaiv norm gong-bou, gong-kor, gong-ginc fungx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh fingx, dongh meih hnamv haic nyei fingx, dongh meih bun kuv fienx bieqc taux yie mbuo hmuangv doic, bieqc taux yie mbuo Iu-Mienh. Tov meih ganh tengx jienv yiem naaiv norm hmuangv doic wuic, zaangv wuonv hmuangv doic yiem maiv wuonv nyei baamh gen naaiv. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv dorh jienv njang hnoi hnangv hnoi nyei gong-bou, dongh yie mbuo oix zuqc liuc leiz nyei yietc zungv gong-bou, gong-kor, kang-kang gong-bou, gong-kor. Tov meih ganh dorh jienv jiex mingh jiex daaih, dorh jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dangv jienv hmuangx nyei qaqv mienv Saadaan, mv bun daaih guen, mv bun daaih nyauv, mv bun daaih hoic zuqc yie mbuo. Mv baac yie mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn ziux goux beu dorh jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh goux bueix beu jienv yie mbuo sin zaangc. Mv gunv yie mbuo suiv njiec naaiv mungv wuov njaaux nyei jauv, tiuv njaaux namx yaac hoic yie mbuo sin zaangc bun baengc. Tov meih ganh ziux goux yaac beu jienv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo ih muonz haih nzuonx mingh hitv kuonx baengh orn nyei. Njang hnoi yie mbuo aengx maaih hnyouv nyei qaqv, sin nyei qaqv, lingh wuonh nyei qaqv, aengx da'nqaang daaih gapv jienv juangc jienv ceng taaih meih, hlo hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen, aamen. Mbuo zueiz njiec duqv orqc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv liuz. Mbuo juix norm ziangh hoc bun hnyangx fin-saeng mangc gaax oix daaih box deix gong fai porv mengh deix gong orqc, bun hnyangx fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh yaac bun mbuo nyei ih hnoi nyei wuic, mv gunv mbuo mv duqv za'gengh mangc jienv wuic koi, mv baac mbuo se duqv juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv daux gaux. Liuz taux mv norm ziangh hoc nor, mbuo nyei ih muonz nyei gong nor mbuo ziangx naaiv nor mbuo dingh njiec. Liuz dangh mbuo gorqv-mienh mv dungx huaang nzuonx, manc-manc nyei nzuonx oc. Huaang daaih nor mbuo haih cuotv sic nyei nor mbuo manc-manc ndau wuov nzuonx mbuo nyei dorngx bueix wuov. Liuz njang ndorm nor, njang ndorm mbuo nyei wuic jiez gorn nor, oix mbuo daaih ndaangc weic zuqc wuov, njang hnoi mbuo za'gengh jiez gorn bieqc domh wuic ndau wuov hungh jaa daaih hietc norm ziangh hoc oc. Hietc norm ziangh hoc nor ninh mbuo taux liuz fin-saeng dienx dorh leiz-baaix koi wuic liuz, ndau wuov mbuo oix zuqc daaih ndaangc, ndaangc taux naaiv 15 futv oc. Hietc norm gaemx 15 naaic mbuo taux naaiv aqv. Liuz maaih ndau wuov dorh nzung nyei fin-saeng lai mbuo dorh nzung nyei mienh dorh jienv mbuo baaux nzung, zipv mbuo bieqc wuic aqv. Liuz njang hnoi nor mbuo maaih wuov, mbuo maaih mienh nyei zorng-zuqv. Nor njang hnoi gunv dorh jienv daaih, daaih zuqv jienv daaih fai dorh jienv daaih zuqv yaac duqv oc. Mbuo mbenc duqv maaih ndau wuov mbuo nyei mienh nyei zorng-zuqv lo haaix wuov, nor mbuo dorh jienv daaih, fai mbuo sieqv dorn qiemx zuqc zorng fai m'jangc dorn qiemx zuqc hnangv nor zorng naaic, deix nor mbuo gunv mbenc ziangx aqv. Ih muonz nzuonx mingh liuz leiz ziangx njang ndorm nor jiez sin nziouv deix, nzaaux hmien fioux nzengc buoz zaux, mbuo haih duqv daaih duqv hingh mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv koi wuic. Njang hnoi nor, yiem wuic maiv haaix nyungc. Njang hnoi yiem wuic maiv haaix nyungc. Fin-saeng, njang hnoi yiem wuic maiv haaix nyungc. Njang hnoi yiem wuic maiv haaix nyungc. Fin-saeng gorngv deix, yiem gu'nyuoz wuic naaiv mbuo maiv haaix nyungc. Gorngv deix wuov suangx nyei jauv ndaangc, gorngv deix suangx nyei jauv, hungh naamh nyei jauv. Maaih mienh camv corc se mv gaengh hiuv duqv ndau wuov mingh Sa'bungh wuov oc. Nor mbuo bieqc jangx jienv oc, mbuo mingh Sa'bungh nor, mbuo zuqc tengx janx simv, dungx waan ninh mbuo nyei la'qaqv baeng waaic fai longc ba'laqc seix ninh mbuo nyei haih waaic. Nor mbuo bieqc Sa'bungh jaiv buoz jaiv zaux la'haaix nor, beiv hnangv gorngv yiem naaiv maaih mienh corc se mv gaengh haih longc oc. Hnangv ndau naaiv mbuo maaih deix mbuo bieqc nor mbuo haih nzunc dorngc mienh jangc. M'sieqv dorn haih mingh bieqc dorngc mienh jangc nyei nor, naaic mv yaauc nyei oc, mv nzueic nyei. Liuz mbuo zuqc bieqc taux naaic mbuo se zoux gong, zoux jienv gong naaiv naaic, mv haih gorngv mingh wuov douc oc. Norm mbuo jangc dorn yaac cin maanc mbuo yietv cuotv gaengh naaiv mbuo cuotv mbiaauc bung oc. Yie naaiv hnangv nor yietv cuotv mingh bieqc mbiaauc bung, faaux daaih naaiv m'jangc dorn nyei baeng zaqc faaux, m'sieqv dorn nyei yietv huing bieqc bung mi'aqv. Mv dungx za'naaic baeng zaqc mingh caux jienv m'jangc dorn nyei jauv mingh aqv naaic. Hnangv naaiv nor mbuox dangh mbuo liuz wuom wuov nor, mbuo yietv zaax njiec mbuo nzaaux liuz mbuo cuotv daaih nzaaux buoz wuov oc. Mbuo yietv zaax wuom njiec daaih wuom cuotv daaih mbuo nzaaux liuz buoz nor ninh ganh guon. Mbuo mv zuqc longc qaqv aengx mingh hnengx tengx guon wuom oc, ninh ganh guon nyei hnangv naaic. Liuz yiem gu'nyuoz Sa'bungh maaih deix bieqc gu'nyuoz wuov mingh oc. Mingh mborqv liuz zaangc aqv, mv haih longc, mv haih zorqv wuom nzunh guangc oc. M'deix yaac nor mbuo mangc ninh nqa'haav wuov, wuov kuaix imx hnangv naaiv buang jienv naaic, ninh yiem jienv naaiv nqa'haav maengx nyei, mbuo longx-longx mangc buatc. Maaih deix yaac mv hiuv mangc oc. Za'naaic mv haih hiuv duqv ov, mingh haaix mingh kiu haaix bungx wuom guangc hnangv naaic nor. Yiem wuov huaang-huaang zaang-zaang mbuo duqv hnangv nor haih dorh duqv mv ndui lai hnaangx mingh haaix ndau an aac. Ndau wuov mbuo mangc nqa'haav wuov, ninh maaih i norm nutv, i norm nutv fei-fang nyei mbuo zaax yietc norm fai i norm yietc duqv nyei nor, ninh tengx mbuo bienh nzengc mi'aqv. Liuz, Yiem naaic nor, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem naaic, ndau wuov jaiv buoz dorngx naaic m'jangc sieqv nyei yaac zeiz nyei. Nor ninh nyei bunh hlang oc, bunh naaic hlang dien naaiv. Jangx jienv cin-maanc cin, mbuo mingh taux mv dungx mingh caa zaux mingh ngamv gu'nguaaic. Naaic maiv zeiz. Mbuo mingh zueiz, zueiz njiec mingh bun ninh zormx jienv mbuo nyei. Mv zeiz, mv zeiz fai naaic. Mv zeiz oc. Hnangv naaic. Zueiz bieqc ninh nyei bunh gu'nyuoz mingh. Jangx jienv oc, zueiz bieqc ninh nyei bunh gu'nyuoz mingh liuz mbuo, da'yietv nyungc nor mbuo nyei buonc ndortv ninh mbuo mv mbiaapv mbuo laih hlopv. Mbuo ngamv mbuo ngaanc ninh maaih hniev-soux nyei, bopv dangh nor, uv, mv nzunc hnangv nor haih cuotv mingh zueiz, zueiz jienv nitv jienv auv auv yaac mv ciau aqv. Zueiz nitv jienv nqox, nqox yaac mv haih nitv aqv. Se gorngv ganh nyei auv ganh nyei nqox nor se ngau buoz-zorng yaac zueiz nitv duqv nyei, mv baac mbuo zuqc zueiz caux mienh ni hnangv nor zoux. Zueiz caux mienh ni hnangv nor zoux orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc simv naaic oc. Jangx jienv. Liuz, gorngv taux m'jangc dorn mv bung weic zuqc yie bieqc m'jangc dorn nyei buatc. Mbuo m'jangc dorn mingh buonv liuz norqc. Zeiz nyei. Se gorngv ndau wuov fiu nzaanx cuotv ga'nyiec wuov, mbuo maaih wuov ga'naaiv, ninh maaih wuov nzaaux wuov oc. Mbuo yietv nanv wuom nzaaux nzengc mingh nor ninh ganh dauh bieqc ninh mv maaih nziau. Mv zeiz ninh nyei nziau hlo haic oc. Hnangv naaic aqv. Ndau wuov mingh se bung mbuo mingh taux kaeqv biauv yaac fih hnangv oc. Mv zeiz kungx gorngv norm hnangv oc. Zeiz mbuo mingh taux kaeqv biauv fih hnangv. Liuz mbuo zueiz naaiv nor mbuox diqv dien, mbuo zueiz nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nor mbuo tuix daaih nitv mv dungx nyanc liuz hnaangx nor mbuo cuotv mv zueiz nor ei mbuo tuix cuotv ga'nyiec daaih nor janx daaih siou naaic ninh mbuo mv benx fongv ga'naaiv mingh siou oc. Jiex mangc nor buatc wuov siou ga'naaiv nyei ziangh hoc nor, liuz wuov daaih siou yienv siou nzormc nor maiv benx yangh jauv. Nor mbuo longc liuz, mbuo longc liuz mbuo mienh camv nyei nor mbuo suiv ndau wuov ei bieqc daaih nitv dieh mingh. Liuz ninh maaih jauv bun mienh hungh heic jiex mingh jiex daaih, yaac bun ndongc mbuo zoux gong mienh haih tengx mbuo siou yienv siou nzormc lorz haaix siou zouc lorz haaix hec. Hnangv naaiv, yie nyei gong naaic gorngv deix hnangv deix naaiv fin-saeng lai nyei aqv. O, laengz zingh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc. Nor mbuo juangc jienv oc, jiu tong diqv dien njang hnoi nyei gong, njang hnoi nyei gong gengh longx haic. Njang hnoi tov siec norm bienh mbuo taux naaiv oc, siec norm bienh taux naaiv. Liuz aqv, siec norm 30 mbuo taux naaiv, siec norm 45 mbuo baaux buo diuh nzung, mbuo mienh nzung liuz hietc norm nor, yie mbuo zuqc gaanv deix tiux njiec oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo daaih nziouv deix oc, siec norm bienh tov taux naaiv. Liuz aqv, njang hnoi mbuo nyei gong-bou gong-ginc gengh maaih lingc jeiv haic nyei oc. Maaih wuov janx daaih koi wuic oc, hungh jaa daaih koi liuz wuic mbuo maaih 10 norm, taux 10 norm 30 mbuo buoqc zaangc orqc. Liuz aqv, zaangv wuonv hmuangv doic yiem da'yietv nzunc nyei orqc. Hnangv naaic nor zaangv wuonv hmuangv doic yiem naaiv maiv wuonv nyei baamh gen. Liuz aqv, mbuo juangc jienv nyanc lungh aanx liuz nqa'haav aengx hoqc yietc kang orqc, gorngv taux longc phone nyei jauv orqc, longc dienx caux phone nyei jauv. Liuz aqv, aengx mbuo aengx maaih njang hnoi hmuangx mbuo maaih zorng nzueic nyei liuz mbuo maaih yietc norm gong nor, longc jienv haic orqc, nyanc hnaangx hnamv nor. Nyanc hnaangx hnamv nor, njang hnoi hmuangx mbuo duqv nyanc hnaangx hnamv, mbuo duqv i dauh i gox juangc jienv hopv yietc norm maiv baac wuom. Hnangv nor, haaix norm, haaix deix lui-houx nzueic jiex nor, njang hnoi zuqv jienv daaih oc. Orqc, nzueic jiex wuov qongx, nzueic jiex wuov deix lui-houx, mv baac bieqc waeqc sing nor, kungx kai orqc, dangh zueiz naaiv zuqc zueiz nor, bieqc naaiv zueiz jienv nor, auv mv taux mbuo zueiz oc, nqox mv taux mbuo zueiz oc. Hnangv nor naaiv mbuo nyei gong-bou se hnangv naaiv liuz aqv. Tov jiu tong bun mbuo hiuv orqc. Hnangv nor njang hnoi nyei gong-bou se hnangv naaiv liuz aqv. Hnamv jienv gorngv hnangv hnoi nyei hitv deix mbuo aengx maaih jiu tong orqc. Hnangv nor se jiu tong bun mbuo hiuv liuz aqv. Dangh mbuo jangx naaiv liuz nor mbuo orqc, cuotv jauv nzuonx manc-manc orqc, baengh orn nyei nzuonx, mv dungx gaanv, mv dungx huaang oc. Hnangv naaiv tov ninh ganh goux beu dorh jienv mbuo orqc, ceix fuqv mbuo. Haaix dauh maaih hnyungv maaih deix waac naaic fai? Mv maaih haac, maaih deix hnyungv waac naaic fai? Mv maaih orqc. Mv maaih nor mbuo, ok, hnangv nor mbuo tov hnyangx fin-saeng daux gaux liuz mbuo jangx mbuo nyei gong-bou orqc. Mbuo souv sin daux gaux oc. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih se zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih zeix cuotv yie mbuo mienh maanh daaih, Meih yaac hnamv zuqc yie mbuo nzuonx daaih longc yie mbuo fu-sux meih. Meih mv daan longc yie mbuo fu-sux meih hnangv, meih yaac bun liepc duqv maaih naaiv norm cai-doix hmuangv doic wuic, weic tengx yie mbuo dongh Ziouv meih ganh liepc daaih benx i hmuangv nyei, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih ceix zaangv wuonv yie mbuo nyei jaa yiem maiv wuonv naaiv norm baamh gen. Ih hnoi yie mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv fu-sux, juangc jienv buoqc zaangc meih, yaac duqv haiz meih dau yie mbuo daux gaux nyei waac zoux mbuoqc horngh nyei sic bun hungh jaa zipv fienx yie mbuo duqv yiem naaiv norm Thái Nguyên saengv duqv koi wuic. Yie mbuo laengz zingh meih ih zanc yie mbuo taux naaiv dingh njiec hitv kuonx, bun nzaanx nzuonx kaeqv biauv bueix, njang ndorm aengx daaih bieqc wuic. Tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo dauh dauh cuotv jauv zaangc baengh orn nyei, mv gunv bieqc domh cie fai yangh jauv, mv fai ninh mbuo ndau wuov geh cie ndortc nzuonx taux ninh mbuo nyei gen, nzuonx taux ninh mbuo biauv baengh orn nyei, njang hnoi aengx baengh orn nyei gaanv jienv daaih bieqc wuic weic juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic meih Ziouv nyei en. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei buoz njormh oc, baengh orn nyei buoz njormh. Liuz dangh mbuo hoqc nzung nyei mienh mbuo daaih hoqc nzung hoqc dangh orqc. Hnangv nor caux jienv fin-saeng dienx, fin-saeng dienx oix zuqc hoqc fin-saeng nyei nzung nyei fai?